Ba cúpla dúsláán stem siú le mac tíre, tóran agus túhanan I cóir gaoi go mac chuileann inniuh. Bannaigh í soltas. Hi, it's Misha Machira. Is as my Cullen May, agus in here, rinne me gan as Lego. Hi, it's Misha Toran. Rinne me gan as Lego. Hi, it's Misha Turan. Rinne me gan as Lego. Hi, it's Misha Machira, agus rinne me dwarhead as Lego. So, tá dúna é tóg sús, agus é cur sias. Agus so, tá mé cunna a taspáint dit, agus cén cuí ina rinne me. So, tá mé cunna é tógó as a chéile. Okay, so, what's me amach le piece of Lego an seo. Agus hasí mé ag cur éile chéile. So, rinne mé an dréhead as cúpla PC. Just PC just simply mar seo. Agus PC mar seo. Agus just cur mé iad le chéile. Agus cur mé PC cosúla seo, híos an seo cynnig go tíbeh cuiní le chéile. An is nach mé ag sé ag titim amachchas a chéile. So, sin an dwarhead, agus anas go mé ag sé ag fanna suas nar leagta sí sé. Rinne mé an piece seo, just mar sin agus ceithre PC mar atá mar sin. Agus cur mé iad le chéile agus cur mé iad dearg an dwarhead. San sin cur mé an seo. San sin hasí mé ag cur an balla arás le chéile. Hasí mé ag cur an balla le chéile. San sin for mé PC seo, just PC mar seo, agus cur mé iad just an sin. PC de foiineog
agus an sin chu mé cúpla písaí níos tanaí stragan. San sin chu mé písa amháin stracan sin. Sin chu mé písa amháin fada seo. San sin chu mé na písaí seo fríd na fuinneog. Agus amach dí deara an roihead. San sin for mé písaí cosúla seo. Chu mé iad tíbanna den balla. Just mé sin. Agus an sin chu mé patú. Písaí eile ar cuineann na chéile agus sin é Trowbridge. Fair play a bhuachlaí rinne sibh an job.